Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар үс дойду ытык иһитэ куонкурус тэрийээччилэрэ уонна кыайыылаахтара Таатта улууһугар ыалдьыттаатылар. Кинилэр саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын төрүттээччитэ, народнай худуоһунньук Иван Попов төрөөбүтэ 105 сылынан экспедицияны тэриннилэр. Чороон уустара түмэллэргэ сылдьан былыргы иһити-хомуоһу үөрэттилэр. Чороон уустара Чөркөөх Ытык Күөл түмэллэригэр сылдьан үгүһү элбэҕи көрдүлэр, үөрэттилэр. Салҕыы Баайаҕаҕа Мандар Уус этнологическай музейга ыалдьыттаатылар. Софья Попова бу түмэлгэ бэлэхтээбит уон ахсыс үйэтинээҕи чороон үтүгүннэриитин пааспарын уонна маастар Павел Тимофеев биографиятын туттарда. Туох да сүргэбит көтөҕүллэн, үлэлиир баҕабыт, санаабыт барыта эбиллэн, энергия бөҕөнү ылан Таатта иһиригэр сылдьаммыт бу дьэ Таатта дьонугар, дьонугар-сэргэтигэр бу маннык үтүө иһиргэ кинилэр олорон үөскээн ааспыттарын көрөн биһиги кинилэргэ сүрдээн махтанныбыт уонна бу сырыыбыт биһиэхэ сүрдээх бу айар куттаах дьоҥҥо элбэх сүрээни биэриэ диэн мин баҕа санаалаахпын. 2001 сыллаахха археолог Василий Попов Франция учуонайдарын кытта Баайаҕа Үчүгэй алааһыгар баар көмүүттэн түҥ былыргы үс сахтаах чороону булан турар. Бу таҕааҥҥа турар туой көһүйэҕэ маарынныыр быһыылаах 1420-1470 сыллардааҕы ытык иһити Василий Протопопов уонна Владимир Егоров үтүгүннэрин оҥорбуттарын Мандар Ууска көрдөрдүлэр. Биһи сылбыт сорукпут темаларын бу чороон диэн биһи биллэн турар ытык малбыт буолар. Онно ол ытык малбыт буолан асыһа халта сайдыбатыгар диэн бу декоративный прикладной искусствоны кытта букуйбакка эрэ кини сакральный иһит буоларын дакаастаатыбыт. Оннаттан конунун барытын тутуһуннаран балырганы кытта эми дьүөрэлээн учуонайдары кытта археологтар тэтэҥҥэ үлэлээбит. Уустар олоҥхо ыһыаҕар оҥорбут чорооннорун билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ Афанасий Лопатин салайааччылаах норуот төрүт дьарыгын харыстыыр уонна сөргүтэр мас уустарын тэрилтэтэ соҕурууттан аҕалтарбыт аарыма хатыҥнарыттан оҥоһулла сылдьар тойон чорооннорун көрдөрдүлэр. Бу сүдү оҥоһуктар эһиил Нюрнгрига ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын быыстапкатыгар туруохтара. Прасковья Татаринова, Таатта.